Ӈани' торова" мань сава нина" ненэвадавна ӈэна программан' сырӈада нюмда ямал ил. Студияхан' лаханана Виктория Яловецкая. Тюку яля' манэ"мандара". Усвэй по' мале' сян' едэй воспитатель ӈацекы тохолковы тика илева' мякна масравась турӈа. Самлянг сейду нина пинна Ханты-Мансийскан' хан"мы. Нюртей сюжетхан манэ"мандара" Тандъярка Ямайский районхад ӈэда ӈацекы ӈарка сюрмбава' хан"ман' ганъаць. Ябтик' сятю ӈацекы школахан' тохоламби. Тикы ядэрмамду' няна ваде"ӈадась. Ханты-Мансийскхан си"ивдей вэба' ирыхна сюрмбава' яля' ӈась нюмда «Дело храбрых». Тикы мероприятий тарця ӈока ненэця' сюрмбаӈгу тика хуркари препятствий хумби нерандо' няна. Ӈокхандо' Хасавюр' мат команда ӈэвы таняна. Югра хардахад ӈэна тамна Ямал тер тика Тюменской областьхад. Маня" Ямальский районхадна ӈани' танясь. Ярцлядад самляӈг ненэць' тет хасава тика ӈопой не. Нюртей мэвӈэ это харна пудна манэмась ка мгэ мы таня ка ӈани таня ю. Тарця пирдаран' пэрта ненэця' ёльце' савон' пыхыдамда хамэдамбата тара. Вадета нява' тарем' мась. Тет ӈэдалава' пирм' сюрмбадацо ӈацекы ненэць' пирдаливэду'. Юкад вата хасавы местан' еремы. Пыдо' нянандо' нюртей похонандо' тарця сава. Тованда похона ӈани' хэвась тасламбиду'. Сюрмбаб тонаркасики савол помдики ханяханадики ан тюн тюнданга тара када синганс тара ка ид мэ ка мгрисаньгу тика ӈэсаньгу чукумбо нюртей раз гана онё мэрда танями мыда бону поничо няр ялимиго ка ngопо ялимнулнаво ка серенда няйм дойна ка дяхимиу мле пэдбайтау ка бунянгани пуняндхо ладно уже ка тяхимис сюрумба уже мэрингу. Сятю физкультурам дохоламдаҥа мансра Ямайский школа-интернат хана. Пыды Салигарн педколледж малевы. Теда дамна дяха самлесей курс бэрнга. Институт хана. Тюмень маркна. Тюку маси ханда мале самлянг бом мансра. Тики хавна ӈацекы ненэй ненэця' пирдырмахана дохоламбидава. Пыхин дохоламба савы ӈитнив. Хибери хина дара. Ӈани вадиманда нями спортивный туризм нюбита пирдырмам харавта. Идейка худи звукооператорне мансра Ямальский школа хана. Тики хавна ӈацекы дохоламбдаҥа дара. Туризм нюбита пирдырма хана. Тикхана ламбита имна вирдырнга. Пыда дюку вид малесян бо дяхана пявыда. Сиди ёнрымде тет юпохана. Мансра нята няда сита соревнованиен хамы. Пыда дамальган даминда нюртей местан ханвы. Ибнго сабе быдымда дохоламбада юмгу. Тет лахана идейку хараптада дики пирдырмам. Толку хаям по этому инструктору по спортивному туризму. Теда идейку ӈацекы дохоламби школа хана. Мале сиди группада таня. Тюкубо няхарымдей маламгу. Спортивный туризм бэрта няхатата вапта дара. Савону быдымда малаптамангуа. Тики бэрте масиханду хуркри ян нимханса. Нинча дорамдангу. Ансей лахарю намдугу. Программами тет вон даславе. Матымдей класс, хасуюдымдей класс өрчен ӈацекы дохоламба. Командный работам дасламбы емна. Ңопсер масра биртадыма. Ниду нядабынгума. Нюрдей похоны ядыртын ички баадырканның эна пирдырым дохоламби. Ансер ңопсер ңэстара. Нябиндей хиби ңамгым пирнга тиким мансырнга. Няхарымдей похоны нитум помна пирдырнга. Пудны детей похоны ансей хардахан ханс пырнга саныковыс. Хартын год эдейку мероприятияны хана. Тюку по нюрдей соревнований имна пирдырмамимы. Ямайский район тер ани дынян ханмы. Нюрдей местным ханывы, танят кубок мдеуравы. Тиким эду соб яха мюннын ивы. Приляжский район хан. Салехард марканы хусвой по слет соревнований ҥэс пырнга. Юный спасатель нюбита. Тикхана сяныкона тохолкодын ички. Сиу яли ямбан харту быдуду хорпангу. Амгу шам ситу дохоламгу. Нюртей по хеуду ярсли хардахад эн тохолкода. Асавы ю класс бэртин ички едейку дохоламбда. Мале вэбу юру юккад вата сиде ялхан ханда. Теда хеудан ички хэ таре мандам. Таняң ихананду няхатату ван ие. Едейкун дохоламбдан ички ҥоб нюртей места хан бая. Пудна сюжет хан манна ямдара хансер интернатхан илна ички нылна уялду маңа. Тамна едейванна мансрау туу воспитательне Худи Валентин. Тиву нылна уялхан соревнований ач мини-футбол нюбита. Юдин ички помна тет тамна самлян класс хан мана. Иливу мякнаду сию яли ямбан мероприятие мингач ҥарка сайнорма сусува няюҥэна. Шаны кода няхар хасуҥ ички тика няхар неҥ ички командась. Нюртей шанку самлясимдей нябитетимдей класс хан мана. Шаны копсуну буд ҥаркан бо няхату дува мы. Сон чангуче. Самляк забирать. Мероприятием бермы Худи Валентин, пыды воспитательне дара самлян класс ханманхана. Ачки малам твоёльшгад масра, хохоры ирыхит. Тохоко мятang малмаханда пурдыри сойма яханда дуи, физкультурам бертанг харавуи. Асухун ачки савукун уду, нянду ихнандум пои. Валентин Васильевич, мы толку что он хан Масравович. Мне кажется, не трудно, мне нравится работать с ними. Занимались всякими секциями, ходили, то есть и всегда как бы записываем, где они участвуют. Мачки сюрберма сянковс манять, как конкурс. Мячиком добр пахровта, пихина сянко. Сянко да моим тампана скамейка нинang амжида ёлче журынга, нерня нитум берч. Тюку нылна уялизун очки соона маэду. Тюку ялим беруна вадами ёлчео. Ани ялхан нины ани манытына. Теден бой лакын бой ңее. Нёда хангур. Тикан оп сауривны иледа.